Ti erioed di teimlo pan ti ar dy ben dy hun, bod ti ddim yn digon, methu teimlo fel i. Cysylltiadau, creadigrwydd, bod yn unigryw a mynd amdani. Mae'n ironig mae dyna sydd yn aml yn ein rannu. Falle bod ti'n sylwi ar rhywun â golwg y ddrud. Ti'n ofni estyn allan, dysgoi cynnig tris. Dim cysylltiad, ti'n brysur. Dy sylw'n bell i ffwrdd, a normaleidio'r esgus am beidio eu cynnwys o gwmpas y bwrdd. Wy'n deall. Ni'n neud e. Ffeindio ffordd o'i gyfiawnhau. Pan fyddwn yn gwrando arno, nid fi sy ar fai. Rhaid i newid dechrau rhywle, a gall dechrau gyda ti. Os yw ar fy meddwl i, yw dy adar fel y di. Gad arall i mewn, dweud dy ddweud, agor dy hun. Rho gyfle i bobl sydd yna'n gefn fod ar y sîn. Gallwn ni gyd newid y drefn, gwneud ymdrech bob tro i peidio droi gefn, bod yn driw i ni ein hun a cael drws ar ymddygiad blin. Byw'r gwahaniaeth yw'r ateb gorau nawr. Gweld y cymuned yn newid yn fawr, yn yr ysgol, ar-lein, yn y parc, ar y stryd. Mae dyletswydd arnyn ni i barchu pawb i gyd. Estyn allan os oes angen trafod. Dewrder siarad, mae rhywun wrth dy ochr. Defnyddia dy dafod. Estyn allan ar rhywun ar unrhyw fath o cyfle. Bydd yn barod dy gymorth. Dim ots pryd na ble. Estyn allan, heb gwilydd am y pethau ti'n wneud. Hola, meddwl eto. Adeg perffaith i dad wneud. Ond yr ysgol gatref yn gyhoeddus ar-lein. Estyn allan, nawr yw'r adeg ffein. Ond nid dyma'r diwedd, nid fel mae ddylai bod. Mae pŵer dyn ni gyd i denu lot o glod. O rieni i athrawon, o dylanwadur i gwleidyddion. Estyn allan a herio. Rannu'r neges ar y newyddion. Mewn unrhyw ymlaen nedd, mae hynny dweud y cyfan. Dewch ni fel beth sy'n bosib, os wnawn ni gyd estyn allan.